Yfir 100 flugmenn Icelandair fara í hálft starf 1. desember vegna vandræðanna með Max-vélar Boeing. Forstjórinn útilokar ekki uppsagnir verði ekki hægt að taka vélarnar í notkun í janúar. Íbúar í Kasmír á Indlandi segja indverska herinn hafa beitt grófu ofbeldi og pyntingum. Herinn þvertekur fyrir ásakanirnar. Það myndi ekki skila neinu að senda þriðja orkupakkan aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar að sögn sérfræðings í Evrópurétti. Útilokað sé að fá undanþágu frá innleiðingu hans. Aðeins mannshugurinn takmarkar hvað hægt að gera við 5G næstu kynslóð farsímanets, segir samgönguráðherra. Kóðinn, ný löggjöf Evrópusambandsins fjarskipti, á að taka gildi á næsta ári. Í litlum bæ í Finnlandi eru nú tugir glænýrra milljónamæringa. Þeir slógu saman í lottómiða og unnu 250 milljónir á mann. Gott kvöld. Fíkniefnasmyglararnir tveir sem voru handteknir við komuna til landsins með Norrænu í upphafi mánaðar hafa áður komið til Íslands. Í fyrrasumar komu mennirnir, Þjóðverji og Rúmini einnig hingað með Norrænu, ferðuðust á sömu nöfnum og það sem meira voru á sama bíl og dópið var falið í núna, 38 kíló af amfetamíni og 5 kíló af kókaini. Fréttastofa hefur heimildir fyrir þessu og að líklegt sé talið að mennirnir hafi einnig haft fíkniefni meðferðis þá. Annar þeirra hefur líka komið hingað með flugi, að minnstakosti einu sinni. Þetta er eitt mesta smygl sem hér hefur uppgötast og lögreglan er sem fyrr þögulum gang rannsóknarinnar. 15 flugmanna Icelandair fer tímabundið niður í hálft starf og 30 flugstjórar verða færðir í starf flugmanns vegna óvissu Max-vélarnar. Forstjóri Icelandair segir stöðuna fordæmalausa og að enginn hafi síðan að fyrir. Icelandair gerir ekki ráð fyrir að taka nýju Boeing 737 Max flugvélar í rekstur á ný fyrir í janúar. 550 flugmenn starfa hjá Icelandair og til að bregðast við kyrrsetningunni fara 110 þeirra niður í 50% starf og 30 flugstjórar færast í starf flugmanns frá 1. desember til 1. apríl. Þá var áætlað að félagið fengi afhendar 5 nýjar Max vélar í apríl á næsta ári. Forstjóri Icelandair segir mikla óvissu hvort það takist að gera nýju vélarnar klárar fyrir næsta sumar. Hvernig hafa ykkar flugmenn tekið þessum fréttum? Þeir hafa tekið þessu með jafnaðargeðinu, þetta gerist þetta mjög hratt. Við sendum að á tilkynningu núna fyrir hádegi, áttum fund með þeim sem áttu heimagengt núna klukkan eitt og þeir sem þar voru tóku þessu með jafnaðargeði og síðan ætla að vera með fleiri fundi í næstu viku en auðvitað er þetta mjög leiðilegt að þurfa að grípa til þessara aðgera. Og ég útilokar ekki að grípa þurfi til uppsagna verði ekki hægt að taka Max-vélarnar í notkun í janúar. Þá þurfum við að bregðast við með einhverjum öðrum hætti og stilla flotan og leiðakerfi af með öðrum hætti og við erum með ákveðnar sviðsmyndir hvað það varðar í skúfunni en þetta er algjörlega fordæma laus staða sem við erum í dag og erum að glíma við og það er engin sem er spáði fyrir þetta, það er bara þannig. Icelandair er nú í viðræðum við Boeing bætur vegna kyrrsetningarinnar. Niðurstaða liggur ekki fyrir að sögn Boga. Félag atvinnuflugmanna heldur fund eftir helgi og forsvarsmenn þess vildu ekki tjá sig málið að svo stöddu. Íbúar í Kasmír segja að indverskir hermenn hafi beitt þá ofbeldi og pyntingum þegar herinn var sendur til Kasmír fyrir mánuðinum. Indverski herinn segir ásakanirnar tilhæfulausar. Í frétt BBC kemur fram að rætt hafi verið við fjöldamanns sem segjast hafa þurft að þola pyntingar. Einn viðmælenda segir hann hafi verið barinn þar til hann misti meðvitund. Þá hafi honum verið gefið raflost til þess hann myndi ranka við sér aftur. Atburðirnir eiga hafa átt sér stað 7. ágúst, nokkrum klukkustundum, eftir að indversk stjórnvöld ákvaða afnema sérstök réttindi íbúa í Kasmír. Í framhald af því voru þúsundir hermanna sendir til Kasmír. Algjört útgöngubann tók gildi og síma og netþjónusta var tekin úr sambandi. The Kashmiris are invisible to themselves as well as the rest of the country, other than what is coming through few journalist reports. We are not really hearing from the people on the ground because they don't have any way to communicate. Þá birtu tvenn félagasamtök nýlega sameiginlega ítarlega skýrslu pyntingar í Kasmír allt frá árinu 1990. Í skýrslunni eru viðtöl við yfir 400 mann sem segjast hafa verið beittir margvíslegum pyntingum. Niðurstaða skýrslunnar er að indversk stjórnvöld noti pyntingar til þess að berja niður mótstöðu í héraðinu. Indversk stjórnvöld vísa ásökunum algjörlega á bug. The local government is handling the situation with maturity and restraint. Not a single life
has been lost. Not a single live bullet has been fired. Meiri hluti Kasmírbúa eru múslimar og margir óttast að indversk stjórnvöld ætli markvist að fjölga hindúum í héraðinu. Kasmír var skipt á milli Indlands og Pakistans árið 1948. Það hefur æ síðan verið bitbein ríkjana og hópar fólks hafa krafist sjálfstæðis eða sameiningar við Pakistan. Ram Nath Kovind, forseti Indlands, kemur í opinbera heimsókn til Íslands 10. september til fundar við Guðna T.H. Jóhannesson, forseta Íslands. Dagskrá heimsóknarinnar liggur ekki fyrir og fekk fréttastofa því ekki upplýsingar hvort ástandið í Kasmír verður rætt á fundinum. Öryggismál og svokallað internet hlutana er í öndvegi nýrar Evrópulöggjafar fjarskipti. Henn er ætlað að veita neytendum jafnt aðgengi að alþjónustu í fjarskiptum. Heildar endurskoðun er hafin á lögum fjarskipti hér á landi. Til alþjónustu í fjarskiptum telst sú þjónusta sem í boði er öllum neytendum á viðráðanlegu verði óháð búsetu. Kóðin er heiti á nýrri löggjöf Evrópusambandsins fjarskipti. Kóðanum er meðal annars ætlað að auka netöryggi og tryggja neytendum aðgengi að fjarskiptaþjónustu. Áformum innleiðingu laganna voru kynnt í dag. Þetta hefur verulegan svona neytenda og öryggisvinkil. Þetta á að tryggja það að allir neytendur séu tryggðir með svona einhverju þeirri alþjónustu eða endastöð. Fáu þeir nothæfa eins og það skilgreint og næjanlega þjónustu. Það ekki skilgreintur hámarsræði. En við til að mynda á Íslandi, fjarskipta fyrirtækin og hið opinbera með því að til að mynda að fara í þetta ljósleiðaraverkefni og samkeppni fjarskipta fyrirtækjana hér meira í þéttbýli, höfum tryggt að við erum með mjög mikinn hraða á okkar gagnaflutningum. Ákveðnir þættir endurskoðunarinnar hafa nú þegar verið teknir inn í löggjöfina eins og fjarskipta áætlun til 5 ára og nýs tilskipunin netöryggi sem innleitt var í vor. Meðal þess sem löggjöfin fjallar er innleiðing 5. kynslóðar farsímanets, 5G. Sigurði segir að það muni gjörbreyta veruleika fólks á ýmsum sviðum, svo sem í sjálfvirkum samgöngum og fjar heilbrigðisþjónustu. Það eru þetta margir sem hafa sagt að það breyti öllu, þegar það tala svona internet hlutana, það sem að hlutin og tæknin sé farin að tala saman. Þetta eru þetta hluti af fjórðu innbyltingunni, þeim tækniframförum sem þar eru. Og það eru eiginlega óendanlegir möguleikar og það bara mannshugurinn í augnablikinu sem takmarkar hvaða möguleika við getum nýtt þetta í. Þorleifur Jónsson, þú hélst erindi á kynningafundunum 5G farsímanetið. Menn eru að tala með þetta verði mikil bylting, hvers vegna? Já, byltingin er náttúrulega fjórða innbyltingin sem við ættum að sjá. En fjarskipti, við ræðum oft það og tölum að fjarskiptin verði límið í fjórðu innbyltingunni. Það sé grundvöllurinn fyrir því að það þjónustur sem við munum sjá koma og verða okkur til gags, vonandi eingöngu til gags, að það virki, það er meðal annars 5G kerfið. En hvenær má búast við að þetta verði tekið í gagnið? Ég held að ég geti sagt annars að vera með ofmikla bjassinni og ég byggi það á því að hér eru í gangi ákveðin tilrauna net og það er undirbúningu sem að Póst- og fjarskiptastofnun hefur með að gera. Ég held ég geti sagt svona á fyrir fyrsta hálfárið 2020, er að segja næsta ári. En kallar þetta þá á miklar framkvæmdir, til dæmis á dreifikerfum? Það mun gera það í uppbyggingunni. 5G kerfið byggir á því að það er að vera miklu þétt reiðnara neti, það er að segja styttra á milli senda, þannig að það þarf að byggja upp fleiri fjarskiptastaði og þannig séð verður meiri uppbygginga þörf og það byggir líka á því að það séu ljóslegara tengingar alla leið að sendunum. Þannig að það þarf að huga að ljóslegara tengingu líka í þessu sambandi. Kallar þetta þá á það að fjarskipta fyrirtækinu vinni saman að þessari uppbyggingu? Við teljum að svo þurfa að vera, já, og regluverki, nýja fjarskipta regluverki sem var til fjöllunar í dag, það í rauninni stýðu við það að fjarskiptafélög geti unnið meira saman og samnýtt þá innviði sem þarf að byggja upp en frekar heldur niður í dag. Akkurat. Þakka ekki hérlega fyrir komuna til okkar, Þorleifur. Takk fyrir. Umferð á höfuðborgarsvæðinu hefur aukist 50% á síðustu 15 árum. Vegagerðin sinnir talningum á þremur stærstu stofbrautum höfuðborgarsvæðisins og samkvæmt þeirra tölum hefur bílum á götum borgarinnar fjölgað úr 120.000 að meðaltali í maí 2005 í tæp 180.000 í maí síðastliðnum. Á sama tímabili hefur íbúum höfuðborgarsvæðisins
fjölgað úr 190.000 í 230.000 eða rúm 20%. Nú þegar skólarnir hefjast á ný eftir sumarfrí, kannast flestir íbúar höfuðborgarsvæðisins við að þurfa að eyða dágóðum tíma í bílnum, sérstaklega á háannatíma. Það getur tekið meira en klukkustund að keyra til Reykjavíkur úr Mosfellsbæ yfir háannatíman. Og Sunna Valgerðardóttir, hún nú stödd á einni af stoppbrautum Reykjavíkur á gatnamótum Lönguhlíðar og Miklubrautar. Sunna, umferðin varla mjög þung núna, eða hvað? Nei, hún það er rauninni alls ekki. Hún að minnsta kosti ekkert í líkingu við það sem hún var í morgun eða seinnipartinn. Þetta eru nú kannski bara flestir komnir heim til sín og eru að borða kvöldmat. Eða jafnvel bara að horfa á fréttir. En samgönguráðherra, hann hefur ýmislegt í pípunum til þess að bregðast við þessum árlega vanda sem að skapast í umferðinni á höfuðborgarsvæðinu. Hann talar um framkvæmdir, gatnaframkvæmdir, stærri og smærri. Hann talar um aukna áherslu á almenningssamgöngur og borgarlínu, fleiri göngu og hjólastíga og tæknilegri og betur stýrð umferðarljós meðal annars. Og síðan talar hann líka um skólana. Ég hef haft gerðan orðið á því að það væri áhugavert og slá þar með tvær flugur í einu höggi að skólarnir myndu ekki endilega byrja á sama tíma á fyrirtækin, ekki klukkan 8. Heldum byrjuðu seinna, unga fólki fengi þá tækifæri til að sofa aðeins lengur. Þetta myndi ekki kosta, held ég, mjög stóra fjármuni eða jafnvel mjög litla. En það hefur engin þorað að ríða vaðið hvað það varðir að senka skólanum. En þá væri kannski umferðin svona meira eins og hún var í sumar en ekki eins og hún búin að vera síðust daga. Og starfsfólk Strætó, það tekur kannski eðlilega undir með ráðherra að efla almenningssamgöngur og auka þá forgangsakstur Strætó. Vegna þess að strætisvagnar þeir festast í umferðinni alveg eins og aðrir bílar. Og þá verður allt saman rautt. Bílarnir eru eftir áætlun, meira en 4 mínútur yfir áætlun. Og núna eru þau sem sagt að reyna og bara hjálpa farþegarnir á sínum stað og þau eru að reyna að halda leiðirnir. Sumstaðar væri möguleiki að taka eina akrein til viðbótar og gera hana einhvers konar sérakrein þá fyrir Strætó. Þetta eru flókið í útfærslu og þarna störglega nánari skoðunar en við höfum séð þetta úti og þetta virkar vel þar. Það er náttúrulega pingu stress til að reyna að koma með réttum stað, sérstaklega morgnarnir þegar þau eru að fara í skólan og vinnunu og líka þegar þau náttúrulega eru að fara heim, sem er núna á þessu leiti. Þegar þú ert komin sko 13 til 15 mínútur á seinn, þú ertu náttúrulega pingu svona, þú finnst þannig svona, oh my god, ef ég átti vængir. Sérfræðingur í Evrópurétti segir útilokað að Íslendingar fengju undanþágu frá þriðja orkupakkanum yrði hann sendur aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar. Það myndi ekki skila neinu. Andstæðingar þriðja orkupakkans vilja senda hann aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar og reyna að fá undanþágu frá honum í heildsinni. Sameiginlega EES-nefndin er samstarfsvettvangur Evrópusambandsins og þeirra þriggja eftir ríkja sem standa saman að EES-samningnum. Nefndinni er ætlað að tryggja framkvæmdans og ræða álitamál honum tengt. Hún skipið fulltrúum Íslands, Noregs og Liechtenstein og fulltrúum framkvæmdastjórnar ESB. Þriðji orkupakkin var samþykktur í ESB árið 2009 og árin og eftir var hann í meðferð sameiginlegu EES-nefndarinnar og þingnefndum alþingis. Árið 2017 ákvað sameiginlega EES-nefndin að taka þriðja orkupakkan inn í EES-samningin með undanþágum er varða sérstöðu Íslands og Noregs í raforkumálum og stjórnskipulegum fyrirvara frá öllum þremur ríkjunum. Það þýðir að ríkin þurfa öll að samþykja orkupakkan og gera nauðsynlegar breytingar á lögum í samræmi við hann. Hafni alþingi þriðja orkupakkanum fellur hann úr gildi í Noregi og Liechtenstein. En það myndi hafa veruleg áhrif í Noregi sem á mikil raforkuviðskipti við önnur Evrópuríki. Sérfræðingur í Evrópurétti segir útilokað að Íslendingar gætu fengið undanþágu frá innleiðingu þriðja orkupakkans. Það er náttúrulega nú þegar búið að semja á vettvangi sameiginlegu EES-nefndarinnar upptöku löggjafarinnar í EES-samninginn og við fengum ákveðnar undanþágur. Þannig að þetta ákall að senda máli aftur þangað, hverju myndi það skila þínu mati? Ég tel að það myndi ekki skila neinu. Það hefur aldrei gerst í 25 ára sögu EES-samningsins að EFTA-ríki hafi hafnað upptöku löggjafar í EES-samningin og ástæðan er svo að afleiðingarnar af því eru bæði lagaleg og pólitísk óvissa. Eins og ég segi hluta af löggjafinu á sviði raforku yrði sagt upp. Og hvað svo?
Það er óhætt að segja að heppnin hafi verið með hópi fólks í 20.000 manna bæ í Finnlandi á dögunum. Þau keyptu saman lottómiða og unnu 13 milljarða íslenskara króna. Verslunin sem seldi vinningsmiðan bauð til veislu í dag. Vinningshafarnir höfðu slegið saman í miða í Eurojackpot sem sameiginlegur lottóleikur í 16 Evrópulöndum. Þar til mikils að vinna. Heildarverðmæti vinningsfinnana heppnu eru 92 milljónir evra eða 12,8 milljarðar íslenskara króna. Vinningurinn deilist svo niður á 50 hluta. Hver hlutur þá 1,8 milljónir evra eða rúmlega 250 milljónir. Se, että on niin kuin näin iso potti, tämähän on siis koko Eurojackpot-historian suurin potti siis Euroopassa, niin jakautuu näin monelle, niin se on toki epätavallista. Kyllä kimppapelaaminen on hyvin yleistä, mutta tällaisen näin valtavan potin kohdalla niin aika harvinainen. Heldar vinningsupphæðin kufir að jafn háu útsvar allra íbúa í bænum á þessu ári. Þá dygði hún til þess að greiða allar skuldir bæjarfélagsins og gott betur. Ekki hefur komið fram hvað lottóspilararnir heppnu ætla að nýta féð í. Kyllä se nyt maistaa hyvästi kahvikin. Kolmella assuvilla olin tuota. Siis mukana tästä kimpasta? Niin, pitää ihan jologisesti. Mitä? Tässäkö meillä oikeasti onnellinen voittaja? Taitaa olla vähän valetta. No niin, kyllä. Yritit savolaisittain vähän viilata toimittajia linssiin. En ainakaan tunnusta. No niin, mutta hymyistä päätellen niin voisi olla vaikka voittaja. Akureyrarvaka hófst í dag, en hún haldin ár hvert í tilefni afmælis Akureyrar bæjar. Því verður fagnað víða bæinn helgina. Og í listigarðinum að hefjast hátíðardagskrá þar sem kennir ýmissa grasa ekki svo Óðinn Svan. Jú, heldur betur. Hér að hefja setningarhátíð Akureyrarvöku og hjá mér Edda Borg. Edda, hvað um að vera hérna í kvöld? Herðu, hvað ekki um að vera helgina? Í kvöld rökkuró, það setningarhátíðin. Og garðurinn mun allir bara eða að lífi og ljósum og listum. Svo höldum við bara áfram á morgun. Við ætlum að vera með alls konar út allan bæ og endum þetta sjálfsögðu á stóru tónleikunum í listagilinu sem alvöru flugeldasýning. Og Högni, þú ert að spila í listigilinu í kvöld eða ekki? Jú, einmitt. Ég með tónleika í safninu ástand strengjakvartett þar sem ég ætla að leika verk eftir mig. Og hérna get bara ekki beðið það til því að koma fram þar. Magna, ertu til að gefa okkur smá tóndæmi, veist þú ert með fiðluna? Já, ég með. Ok. Þetta verk sem ég samdi við kvæði höfuðskáld Norðurlands Davíð Stefánsson. Tónlistin ræður ríkjum víðar en á Akureyri í kvöld, ekki satt Bergsteinn. Jú, mikið rétt. Eftir skammastund hefja stórtónleikarnir klassíkin okkar hér í Hörpu. Þetta í fjórða sinn sem Sinfóníuhljómsveit Íslands og RÚV sameina krafta sína undir þessu formerki sem á segja sé orðið að eins konar rásmerki fyrir menningaveturinn framundan. Í ár var kallað eftir sögum að því hvernig sígild tónverk hafa haft áhrif á Íslendinga á einn eða annan hátt og í kvöld verður úrval þeirra að verka flutt á tónleikum þar sem af einvala liði tónlistafólk svo ég held að sé óvægt að fullyrða að það stefni í stór veislu. Tónleikarnir hefjast klukkan 8 og verða sjálfsögðu í beinni útsendingu í sjónvarpinu sem og á Rás 1 en strax að loknum íþróttum og veðri ætlum við Guðrún Sóley að fara yfir hápunkta leikársins framundan með góðu fólki og ég held ég geti jafnvel lofað smá tíðindum þar. Já, og úr hörpunni ætlum við að fara yfir í veðrið. Norðan gjólan hefur verið tiltölulega beitt í dag og þá sérstaklega vestanlands en það mun draga töluvert úr vindi á morgun. Kalt verður að næturlagi helgina, en Theodór Freyr Hervarsson viðurfræðingur fer betur yfir veðrið að loknum íþróttum.
Og íþróttir kvöldsins eru í umsjá Þorkels Gunnar Sigurbjörnssonar. Skulum sjá það helsta sem hann verður með í þeim kvöld. Erik Hamrén, þjálfari karlalandsliðs Íslands í fótbolta, tilkynnti í dag landsliðshópinn sem mætir Moldóvu og Albaníu undan keppni EM í september. Birkir Már Sævarsson og Rúrik Gíslason komast ekki í liðið. Eftir að hafa verið fastamaður í landsliðshópi kvennalandsliðsins í áratug er Sandra Sigurðardóttir nú fyrst orðin markvörður númer 1 í liðinu. Og HM Karla í körfubolta hefst í Kína á morgun, mótið verður sýnt hér á RÚV. Þá ætlum við að renna yfir það helsta sem var í þessum fréttatíma. Yfir 100 flugmenn Icelandair fara í hálft starf 1. desember vegna vandræðana með Max vélar Boeing. Forstjórinn útilokar ekki uppsagnir, verð ekki hægt að taka vélarnar í notkun í janúar. Íbúar í Kasmír á Indlandi segja að indverska herinn hafa beitt grófu ofbeldi og pyntingum. Herinn þvertekur fyrir ásakanirnar. Það myndi ekki skila neinu að senda þriðja orkupakkan aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar að sök sérfræðings í Evrópurétti. Útilokað sé að fá undanþágu frá innleiðingu hans. Aðeins manns hugurinn takmarkar hvað hægt að gera við 5G, næstu kynslóð farsímanets, segir samgönguráðherra. Kóðinn, ný löggjöf Evrópusambandsins og fjarskipti á að taka gildi á næsta ári. Og í litlum bæ í Finnlandi eru nú tugir glænýrra milljónamæringa. Þeir slógu saman í lottómiða og unnu 250 milljónir á mann. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is uppfærður allan sólarhringinn. Segjum þetta gott í bili. Verið þið sæl.